ও বরক কথাম ট্রেন বাই বাড়ি জায়গায় ঠিক না সেই গাড়ির অবস্থা বরক কথাম তো ঠিক শেষ গাড়ি গাড়ি পুরা শেষ থাকা এখন গাড়ি কোরবা করি কে SK para abo dolai pipura klayo arwo kaisa ogoton ngkha o je ogoton ngnai rok borok kha ONGC ni worker borok samung humung paiui bongni kempo phaitani o SK para o sokpai kang hingkai no ও বরক কথাম ট্রেন বাই বাড়ি জায়গায় ঠিক না সেই গাড়ির অবস্থা বরক কথাম তো ঠিক শেষ গাড়ি গাড়ি পুরা শেষ থাকা এখন গাড়ি কোরবা করি কে Igano ayang silpati ke awat pagani rel at kaisa oten je boleroni dalawok kanairok khorok nui khorok ni bising khorok sakai কোনো রকম বাখাই বানছিখা এগাই তাই খরকসা ভূপেন্দ্র বর্মা বহাই কিছা বয়স বংজাক বিনি বয়স কম মানিনো সাহায্য কাওয়ানো এগাই বখাই বাখলাইকা বাখলাইপনা রং সাইতো বাখলাই জাকিন হাগা ও রেল বখাক বাখলাই জাকিন হাগাই রেব থুতায়াকই আরো লাংমা সখা এগাই তাই ড্রাইভার বাই কানাই বংখা দিনুতে বর্মা bong gagai aro baklai na bo sujog krika driver bo baklai maria baklai malia gagai railway mukhu ngai borok arono langma sokha egai langma sonai khai to jagao no langma sokha egai bupen deboma bo jagao no langma sokha egai dinu deboma gai jokhon amti accident ungoi khai no borok gana gini kobang makai thaikari hagai rel bo bothaka pona bokai bothaka hagai olokai nailekha sabo tamung khan nailekha hagai dinu hagai bokai jokhon bono garini kari puru kisi sabini langma nurukha hagai no bono kari akoi pam dilekha langma dana hasano hnoi hagai no olokai jana jani hagai fire service rok phayakoi a kuthirongno tanglai khanta mono hospital lo iko asung no ta mo
Oro je borok kutum nai bakai mokai dinu te bormani nok mo thaingkha Akhrabari bisi kai Phalguna kami. Tabuk ko je dead body sora sok paika. Tabuk iko tabuk nang phun khai payo phun khai borok tabuk athar mora mungya bari kasa kai khai sok paika. Hegai te adha ghonta ni kisar light rok rokono khai sok paina. Hegai sok paika hegai no bono sini je riti niti tui bono sing samung khai lai nei ta. Mo je accident nung mane abo kai miya ora khobor mankha. Abo miya no khobor mankha. Miya যখন গত রাংখা কাইনো ওই যে গাড়ি নি বাখলাই যে yoknai হছেরাই ফুন খাই হকাটা ফুন খাই হকা কাইনো ইয়াংনি বিনি আত্মীয় স্বজন রক থমাইতা তাকো বুকুর থাঙ্গা থাঙ্গায়া কই যোগাযোগ খাইতা দুইটা গাড়ি থাঙ্গা থাঙ্গায়া কই বরক যতন হসপিটাল থাঙ্গা কই নাইখা নায়া কং গাই হসপিটাল বিষ্ণুত লাংখা গাই ম তিনি সম্ভব ইয়া পোস্টমর্টম খাইনানি গাই থানা পোস্টমর্টম খাই নং হ্যান্ডওভার খাই রহন নি O je thija langnai ni nukung kai busuk borok tong. Emne bini nukungo tabo busajak khoroksa tongo bono khai kai rohoka tei busla khoroksa o busla baino tongkho engai busla no khai kai maya kho engai bu phabo prai asini urde ba kaisa tongo Bobain tongo. boba ya bo khai buta bai tongo Acha kai bini bihik tongo. bihik tongo buma khai keri khata Gai amnin chini mung kai. ani mung khai girindo da bonma Mo am chani no. mo amchaini mo paraganani no jong 21 sap parani borokta Dasa tam ko thana ai khorok ta mo te teran bai thulai jagi thimani bo ba haike srai srai sagal Tren bai sing UNGC go kam samung tanglai mani kai SK paratui ayango longtrai torao bumrok ko tai koekta 4-5ta brush na tongmata ka brush ina hin thangi borok sorbe tongu bini emna khai eka bobo logi thango hungkai charok dungna phele kana yang SK para somni wo hungkai haitani tren phaima saime ata ke taning tongo karo saka hap thangkai buskangni gari bag bori le kun bole asom thanugiri bo narva sanghanata hungkai gari gana phebro iko mo je tagoro thine mama bupen hungkai bokai baklai pano rong side baklai jating thanga getai masa bisal kai sakatei baklai ma bokai right side baklai thanga bokai banchika hungkai mo mama khai doga phioguino bo nokhor mani daibano banchirna bagai sai kona thangtani bo thikata gari bayo kowi Mo je thungai. Bo kha agi buda bo hai khai. Mane ONGC. mo mama songkai to mama dinu songkai to borok tender naragi khiyo moni Iko tabu je tabu ni mo mama bukai. mama bupen songkai to borok bo samung khayo agin haito no khayo Goto na tabu je bin logi je thungai toglani mane. Amo khai buting kha. amo bo thika ya thero bokhro ro bai kha amo ka driver ta Te khoroksa basi nai khima kha. amo ka bisal ta bong para gana gana no Inga busuk boyas na bor. theinai ni 25 bosor ko ni cherai nok Kai jak dabo. chai dak cherai mangni tongpo Tabu je ni mau pen bin kha. Busuk ka. bini bihik bosa tongo chala mangnai beri masa kusuk aja ko kaja bai ka Lamang nai beri masa. Acha kai tabu je ni mau bu pen ni. O je bo ngomanita. Ini bihik song ka busuk boyas nai kana. bini bihik song bo bong ni che 55 rok ngana kai bong ni rok ngana atino atei 50 rok atero ngana Goto na kau je teran banyak opera bus kan nuk selama liya borok atu ja. teren nuk phano bathak malia mana bag bori bo bag rike banchika muta buskang saka phaika muta bo bag bori na kari kangkai aro teren ni nukorok sawo obisar bo kite mita samani hingke khanaman aro teren nati 1 kilometer rok ni gana rogo phaika hangkai a teren ni takta machine tong humla tei star obung thang poster ri me gari
star cina ya tatai asa gana rago pekai nati ngai bo gari ni bagi bo gari ni bakla ke bin jan ban cika muta ke mama ta Tereget kiri dah teren lama. na es ke parawa amo over bridge namjak tum paya khwamo sakatei over bridge namani pilar rok khajang na paya khota Gari wa kojana tomani amai total borok. gari borok borok mo mama bupen ni busla tongo masa bono aro bo subar baje ni kam khai tongo bo khai ayang bolongo saito ko brushing party rok bai thangjak ke borok yango driver masa a bisal mani gari driver tai mo mama ta Itu injan ata. borok rok khorok brio kotham thika driver bai ONGC ni authority rok borok boi ko jitu wasak subai ho borok no khayo financially কোনো help tel rok nahi ati rok to saw help rok khanya po borok bo je mansa goroti borok khanya ta Wah ni sini ya zaman thima jaga apa aja mana tahu. Kasus apa? oroda oro khaito phaya borok je nangsagi ko aran hochano borok salaya ko gari rok borok mangno nia thanai rok bo tongna jaga rok borok no nai rikha Gari dah baru emne truck nungsa rok dah. e phungo sei mairok salaya kai chino khama mo mama khai a dinasi thamani bo kam slabi mani ge di borok khai diboni terana ko ni silsor teran express beke bo thikata ati kata asma